Berdasarkan klasifikasinya, terumbu karang termasuk ke dalam kingdom Animalia yang berarti terumbu karang merupakan hewan. Jika ditelisik lebih lanjut dengan melihat taksonominya, terumbu karang tergolong ke dalam Cnidaria. Cnidaria merupakan kelompok hewan invertebrate yang secara strukturnya masih sederhana. Terumbu karang bukan termasuk tumbuhan karena sel polip yang membentuk terumbu karang tidak seperti sel pada tumbuhan. Ciri khas pada sel tumbuhan adalah struktur selnya yang kaku dan mengandung sel kloroplas yang mendukung suatu individu untuk melakukan fotosintesis. Secara morfologi dan anatomi, sel-sel yang membentuk terumbu karang tidak memiliki ciri tersebut.